Khulungka takok tai bukuk song jotono lamsogo chini channel edutives kok borogo takok tai bukuk song norok to saimano jang chini channel o sal burung burung chakrini khobor tai nangmani educational video rongnobo jang norok ni bagi tui phaio hangke takok tai bukuk song jang tini chini channel o je video tui phaimani omon takok tai bukuk song jang tini chini video o nailai Directorate of Medical Education Tripura ni tei je notification ongkhori phaika omoni tei jang tini chini video o discuss khailai takok tai bukuk song on notification ongkhori phaika Tripura o jara GNM tai ANM course ni bagai admission ni bagai apply khaijak oboni regarding no o jaga o interview date rok ongkhori phaika hangke takok tai bukuk song jang tini chini video o oborong tin discuss khailai bo jaga o interview date ongkhori phaika tai o jaga o borok interview date kari rimani bomo highly snamai borok o jaga o kari rikha mane no jang baike saimanai je chini interview date bo jaga kalainai ba bo date oborong tin no jang o jaga kok salainai hangke takok tai bukuk song phaidile kari jang tini chini video no chenglai chenai takok tai bukuk song notification of borok puilan sijaka Government of Tripura Directorate of Medical Education tai o je notification ongkhori phaika omongkhori phaika 19 tarik September ni 2020 tai educational notification of borok sijaka schedule of the interview for admission in ANM and GNM courses for the academic year 2020-21 of respective candidate against his or her percentage of SS plus marks or total marks माने न ताखक ताइ बुखुक सं बरक अ जागा साजाका बरक अ जागा जे प्लेस अफ इंटरव्यू बा इंटरव्यू नि जागा ताइ अ जागा जे लिस्ट रक कारि रिखा साबनि ब तारिखो ब जागाव इंटरव्यू अंगनाय अमरो किन्तु बरक अरो साइरि जाखा जे नरंनि क्लास 12 नि percentage of mark याखायबा टोटल मार्क नि उपर डिपेंड खाइसे अ जागाव बरक इंटरव्यू नि जागा बा इंटरव्यू नि डेट कारि रिखा हंके फारि ताखक ताइ बुखुक सं जों अबनो नायनाय borok tolao box namai rikha box o borok sajaka place of interview mane bo jaga o interview ongnai aboni pore borok sajaka percentage of SS plus 2 stage marks or total marks mane no norok ni class 12 marks ni percentage yakhaiba total marks ni upor depend khai o jaga borok list kari rikha aboni logi borok yango side course ni bumung sijaka course o borok male female wise category no tai ANM GNM wise category no borok o jaga o differentiate khai rikha ba category kari rikha aboni pore borok sajaka date and time of interview 11 AM onwards mane no o jaga je date and time of interview omo surungui thanai 11 AM ni simino mane fungni 11 tan simino o interview ni time surungui thanai tai tolo borok oboni tei date bori ui rikha hangke takok tai bukuk song oborono jeng nainai lainai hangke takok tai bukuk song norok oro puilan naidi je norok ni percentage of mark class 12 ba norok ni total mark besok tongmani aboni pore song norok ni yango site norok details rok nai manai hangke o jaga borok je puila list kari rikha omongkha 85.2% nisimi 62% joratei je GNM female candidate rok apply khaika borok ni bagai o jaga o interview date ongkhori phaika September ni 23 tarikho phungni 11 ta tai borok ni bagai je interview ni jaga ongkhori phaika omongkha Dr. Brahm Nursing School newly constructed G+8 building IGM complex Agartala o jaga thangai norok interview marinai hangkai takok tai bukuk song norok oro muitunarak di norok oro kitchen notice khaidi o jaga borok percentage of mark class 12 ni yakhaiba class 12 norok je total mark manmani aboni uporo depend khaise borok o jaga o norok ni interview ni date ba interview ni place ba jaga no borok oro select khairika norok ni bagai hangke takok tai bukuk song aboni pore je next borok sajaka omongkha 61.8% ni simi 51% jora jara mangkha ba total mark ni bisingo sing sana thangakai 309 ba 309 ni simi 255 255 mane no 309 ni simi 255 total mark jara class 12 mangkha borok ni bagai o jaga o je interview date ongkhori phaika ongkhori phaika 24/09/2020 mane no September ni 24 tarikho o interview date ongkhori phaika tai o je interview date ongkhori phaika omongkha GNM female candidate rok ni bagai mane no GNM buri rok ni bagai o interview date ongkhori phaika omoni je interview ni jaga omobo same no Dr. Brahm Nursing School newly constructed G+8 building IGM complex Agartala hangke takok tai bukuk song norok oma haike no norok ni list rok no nai di norok ni class 12 mark ni percentage besak nai di yakhaiba norok o jaga o norok ni class 12 total mark besak mankha amoni uporo norok o jaga norok ni interview ni date tai interview ni jaga no bo check khainai bano aboni pore takok tai bukuk song norok course ni box no bo kisa nai di tamoni hingke course ni box ni line no borok
मेल फिमेल कैंडिडेट और खागे रिजाखा आबुनि लगी GNM ANM नि बागै bo o jagao आलादा खायि o jagao list खागे रिजाखा hingke takoktai bukoksong norok obono kisa naidi norok male female candidate da naidi sakang aboni pore se norok yangon norok ni date rok bo naidi tai plus norok ni mark ni percentage rok bo naidi hingke takoktai bukoksong omo hakeno borok o jagao total 4ta interview ni jaga ba interview ni place kari rikha aboni logi different jara percentage mangkha class 12 bo borok ni bagi bo o jaga alada interview date kari rijaka logio jara GNM ni bagi apply khainai borok ni bagi alada interview date tai logio jara ANM ni bagi apply khainai borok ni bagi bo alada interview date aboni logi chela boribo borok o jaga khage rijaka hingke takoktai bukoksong norok ni o jaga puila je naithayengkha omongkha norok ni class 12 ni percentage naidi mark ni percentage aboni logi norok class 12 bo total mark bo naimanu aboni logi norok naidi course norok bo course selection khaika GNM da ANM aboni logi norok male candidate ni under da kalai female candidate ni under da kalai amo bo naidi aboni pore norok date of interview naidi norok ni date of interview bo dino kalai aboni logi norok naidi last je norok ni interview bo jagao kalai hingke takoktai bukoksong norok o jagao norok ni list nainani belaino easy ang je sama haike norok naidi oma haike naikhanke norok ni easy thanai norok puila norok ni percentage of marks ngia khaiba norok ni total mark no sang naigadi aboni logi norok bo course ni tei admission ni bagai apply khaijak abono naidi naimani pore norok ni interview date tai norok ni interview ni place ba jaga no norok naimano hingke takoktai bukoksong aboni tola last borok sairikha o jaga norok interview rina thangpro nong logi tamtamo nangmani document rok logi talangi thangna nangnai aboni tibe borok sairikha borok sajaka all candidates are hereby informed to be present at least 15 minutes prior to the interview time mane no o jaga borok sajaka takoktai bukoksong interview norok kintu at least 15 minutes sakang bongni interview ni jaga thangai norok a jaga attend ma khana nangnai ba interview ni jaga norok sogina nangnai 15 minute ni sakang at least advance thangde omo nong ni bagai kaham no tamani bagai hinke lewi thanga ke nong ni risk ni thanai amo norok jodi exactly 15 minute ni pore phan thanga ba onek somoy interview date chengi thamon pore phan thanga ke norok no a jaga allow khayapa nongui manu aboni bagai norok always kisa advance thangi tongui di 15 minute hini borok sajaka norok ma hangke ba 30 minutes sigang phan thangai a jaga attend khai tongui di interview ni jagao aboni logi borok sajaka takoktai bukoksong Tripura ba all India all world tabuk je situation choli tongo COVID-19 pandemic ni regarding oboni bagi borok o jaga kisa rules and regulation rok borok no follow khairi hani sajaka omorok kha norok social distance rok kisa manage khairi tai interview thangpro norok mask rok kisa use khaidi mask rok use khai thangangke norok ni bagi nomo kaham omo kuno rules regulation ni under rok laya omo norok ni bagi no protection ni under rok layo norok ni no omo kahamangnai aboni logi borok takoktai bukoksong document ni kok sajaka mane no interview thangpro norok bo document no logi talangi ma thangna nangnai aboni ti borok sajaka borok oro saka original copies ma talangnai PRTC ni mark sheet khamo class 12 ni aboni logi disability certificate if any mane no norok ni jodi kono disability certificate tokhangkai a disability certificate no bo norok logio talangi ma thangnai abon logi protecta norok ni original document borok jawaro sanmani oboni norok xerox copy bo kaisa kai dorkar nanghakai kaini ke norok talangi thangdi norok logi jepur norok interview ni bagai thango hangke takoktai bukoksong notification borok asungno sajaka borok o jaga photo ni kok sajagya hangke takoktai bukoksong norok kintu logio norok ni photo passport size photo bo kaisa kaini sak talangi thangdi tamoni bagai hingke dorkar nangpro borok sanpro norok a jaga riui manai jat hangke borok notification o sayafano ang norok no suggest khayo norok ni photo bo norok logio talang thangdi hangke takoktai bukoksong notification borok asungno details rikha norok jara ANM ba GNM ni bagai apply khaijak norok ni je interview date rok omorok oro ongkhori phaika tai interview ni jaga rok bo jaga ongkhori phaika hangke takoktai bukoksong norok oborok no kisa nainai di norok check khainai di norok ni interview date koi tarikh o kalaikha tai bo jaga o kalaikha hangke takoktai bukoksong tinini bagai asungno जों तिनी जे भिडियो तुई फेमानि अमनरक नि रिक्वेस्ट नि तुई फेका खरकसा खरक नि बरक आना सागा जे दादा अबनि तुई बा JNM ANM मिते जे इंटरव्यू नि डेट रक अंकरि फेका अबनि तुई नों कायसा भिडियो सनाम देहिनै आबनि बागै आं नरक नि बागै ओ भिडियो न सनामु तुई फेका ताखोकताय बुखोकसं नरक चिनि चैनल क तालांगि तंखाय चिनि चैनल न सब्सक्राइब खायना तापकदि ताइ लगियो जों जे मानि क बरक बाय नरक नि बागै अमो हायके इनफरमेशन रक तुई फेमानि अबनि बागै नरक चिनि भिडियो न किसा एटलिस्ट लाइक रक खायरिदि तामनि बागै हिके नरक नि लाइक रक न खांखायबो जों किसा मोटिवेशन मानु हंके ताखोकताय बुखोकसं तिनिनि बागै आसगनो मालायनो नेक्स्ट भिडियो अमो हायते नांगमानि इनफरमेशन रक न बसकांगो तुई खुलुमका जतन न जय हिंद।